Hey, how far we see? This one make I see you here today now. E clear. Talk to me now. Brother, e no clear, e no clear. This one no just clear at all. Wetin happen now? 8 years na e don tey now. 8 years wey I travel go abroad. I dey struggle, dey find money. I come say, okay, since I don dey get money, make my brother dey build house wey for me for Nigeria. He say he buy land for me for GRA. He dey build the house. Say he dey build duplex. Oh, congrats o. No tell me congrats. No be yesterday I come now. I say where my house? He say my house dey number 11 for Scientist Street. I come Scientist Street now. Na here they say be my house. Hey, oh, we see this one. Here be the parlour. Hey, oh, hey, oh, hey, oh. The problem now be say I go him own house now. Security men no let me enter. Jesus, Jesus, we see. Where you go dey go like this now? Go, my money don finish. Yo.